Welcome back, welcome back. Nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lim kit uve. Tuni lha a kichat umtah le gimnei tah thusim ihin ngailhah kit diu chu ahile, lhomi khat seh ahipoi kiti thusim gimnei ihin ngailhah kit diu ahitai. Nang jong hiche lai channel a first time a hung lut masapen nahi khah le, nangailutna vetsahnan subscribe ana bol in lang, thusim ho hi nangai nom le bell icon notification chu all in ana koi le chun athah thah a namu jing thei ding ahitai. Tuin phat lou sao tapou hitin, thusim langa chun ana lut taute. Masang lai hin thinglhang kho khat ana umin, hiche lai thinglhang kho sung chu ana nom lheh in, ana nop lheh vanga chun jan kho ahung thim a pat chule koi nop malah in suna toh bang ngai louvin ana dai jin, mihem ogin kiti kija ngai louvin ana thip chet ji tai. Ipi jeh a hitobanga chu um ham itile, jan kho ahung thim a pat chule khosunga chun thil phalou tah, gamsa phalou, lhomi kiti chu ahung lut jin, mi neh ding ahol jin, abang lou le gancha chungin jong ana chu jin ahi. Khosung miten akho le agam u ana dalhah nom lou nau ajeh chu ahile, hiche lai gamsung chu chang le mim aputna bana me ding hihen lang, nga hihen lang, sa hijongle ana ning lheh in, hijeh a chun kivahna ana nom lheh in, hiche ho jeh a chun khosung mite hin ana it lheh uvin, gamsa atam banga gamsa phalou lhomite ana tam vang uvin, khosung miten vang athil nei le agou ho ana it jal uvin, kichat um tahtah sa phalou ho jong ana kidoupi jiuvin ahi. Khosunga alen aneo chu mi maimai ana um pouvin, aneo a pat hile pasal a hung peng nana chu mo akoi ngai louvin, meithal kap dan ahil uvin, abang lou le meithal khoi dan le alhap dan asem kisan geiyin ana hil jiuvin, aneo a pat chule gamcha dan, sakap dan chu ana hil pan ji tauvin ahi. Hiche ho jeh a chun alen aneo a meithal khoimo ana um pouvin, gamsunga sa phalou le sahangte khosung naiya ahung jongle neochacha chapang hon jong meithal akichoi uvin, khoi keikei in ana kaplih thei ji uvin ahi. Khosung mite sa phalou ana tam pouva, amaho jong alen aneo meithal khoi thei le aneo a pat gam a cha dan kihil ngen ana hi ji uvin, gamsa tha jong ijin ana gel pouvin, akhat langa gamsate jong khosung mite gamcha dan ana thep u le meithal khoi ana thepna bang uva chun gamla a lha gamsate lah a ana hat pen le akhoi hah pen lhomite jong ana phamo lheh uvin ahi. Gamleng loicha thum hiche lai kho a pat a kona chun gamleng din ana kipandoh tauvin, amaho jong ana chena lang uva chun sa ana tam lheh in, abana khosunga dinga kisei thei pen le gamleng them pen ana hi jeh uva chun lho kimaitopi ding hihen lang, gamsa hang tahtah kimaitopi ding hijongle amaho vang chun boi ana sah pouvin, athum dan chu masanga pat hiche ho thil hahsa tahtah muna kona ana sochat jing jeh uva kichatna hi ana neilou dan u ahitai. Hinla hiche laiya ana chepau gamsunga thilto u chu amaho gel toh ana bang tapoi. Agamlen nau gamgil a chun ana kitung uvin, kem akisah uvin, ana kichol uvin, ana kihoulim tauvin ahile, ana kemsah lang uva pat a kona chun gamsa umgin kidang tah hi ahin he tauvin, amaho thumin jong meithal asatdoh uvin, kem a pat apotdoh uvin, mun chom cheh a chun akisel uvin, ana changlhi tauvin ahile, amasapen a chun vompi khat hi gam a pat ahung lhaidoh in, anah langa thil hamgin ana het u chu vompi hamgin ana hilou jin, chomkhat ngah u hite tin vompi ahung lhaidoh a chun jong kapdeh louvin ana doi jing tauvin ahile, vompi anungnung a chun vompi khat mama alu keuseh hi gammang lah a pat ahung kisepdoh tan ahi. Amaho gam a akhoi hah pen tah ana het u vompi jeng jong alu keu ahung kisedoh thei phat a chun, ana datmo lheh uvin, ipi sa bep in ahoi a, hiti tah vompi melse tah a chu atha jing thei ham tin, ana ve lheh tauvin ahile, chomkhat set angah jouvin jong, imacha thil chu ahung doh tapon. Hiphat a chun amahon jong sa dang in ane a, aneh mo ahin paidoh hinte, imacha um deh taponte tin, ana lut tauvin ahile, vompi umna, alu ahung kipaidohna mun aphah phah u toh kitoh a chun, nangboh langa pat kinuh dutdut a gamsa khat ahung ham git chu ana he tauvin ahi. Akihei in ave tauvin ahile, gamlah sung chu ana kiling lah lah jing tan, amahon jong ipi thil ham tia meithal a ana doi jing pet lai tah uva chun, hetman jong ana hi talouvin, gammang lah a pat a kon a chun, lhomi kichat um tah khat chu ahung kichopna jong asan dan, gah te thei dinga feet 10 le feet 5 lang leuva hin ahung kichom sangin, alah uva pasal khat chu ahin bo in, gammang lah a chun alhoh lut toh ana thopai tan ahi. Amaho thum lah a aloipau, gammang lah a lhomin alhoh lut agan dan chu khat tenin jong aheman lhon pon, aloipau alhoh lutna lang chu meithal in ana phat khah lhon tan ahin, lhomi chu hoilang agei tam ti jong ana het lhon lou jeh in, akap khah le akap khel lhon jong ana hethei lhon tapoi. Hiphat a chun amani jong ana kihoutoh lhon in, tua lhomi hung doh a chu mihem toh abang jengin, agan dan chu gamsa sanga nasa mong mong ahitai. Einin ipi ilo a, i umna lai a hile ithi ding ahitan, anung vang jui da ta ti tin, khatpa chun asei tan ahile, aloipa chun, ahipoi, iloipa alhoh mang tan, ama beh chu ichan ham ijui a phalou ham, idalhah ding la anom pon, ijui a phalou ham tin ana vel sei tan ahile, khatpa jong akigel in, ana kichat lheh vangin, aloipau dalhah ding chu nomthei asa lhon tapon. Gamlah sunga chun ana lut lhon in, lhomi in aloipau ana lhoh mangna anung nung chu ajui lhon tan ahile, gamlah sunga chun thisan hi ana long phei peh in, amanin jong aloipau chu adam ding vang ana tahsan lhon tapon. Ahinla, amani kinepna chu athilong beh hijongle tin, aloipau thisan nung nung chu ana jui lhon tan ahi. Ichan ham set ana jui jou lhon a chun, thingphung noi khat ahin aloipau chu atahsa telmel mul in ana kilhan, alu akeng atum tum in ana um in, aloipau tahsa vang vet ngam himhim ana hi tapoi. Khat teni jong akicha lheh jing lhon tan. Khatpa in, Golpa, iloipau tahsa vang hi lahdoh a jong pha ahi tapon, ahithei le dalha ta hite tin asei tan ahile, aseipa lele ana hi talouvin, aloipa matah jong kicha puma um ana hitah jeh in, hiche jong chu nasei aphaset tai. Eini dinga jam tailou, lampi dang inei lhon tapoi tin, meithal chu akipuh lhon in, aloipau tahsa jong ton lhon talouvin, ana jam kitet lhon tan ahile, gamlah sunga pat a kon a chun, lhomi te nasatah in ahung ham uvin, anung nung lhon chu ahin del tauvin ahi. Amani jong ajam thei lhon chan in, athanei chachun lhon a chun ana jam lhon tan, hinla vangset umtah in anunga ana lhaipa chun, song kikah ahin akeng ana kikhol lut in, ana chatbut himhim tapon, aloipan jong khatpa chu songa pat akeng chu kaidoh tei ding atin, hinla song teni ana let val jeh a chun, songpi jong kaidoh jou hoi ana hi tapon, akhat langa aloipa chu akai kit le akeng ana natsah kit in, apen kit le lhomite chun amani umna lang ana he bebe uvin, ahin hadel bebe tauvin ahi. Aloipa keng chu la atanboh lou le alahdoh jeh in um tapon, tanboh jeng ding chu la thil hahsa tah khat ana hitah jeh in, akenga o pasalpa chun aloipa komin, Golpa, nang ana jam in lang, ahithei le khosung mite komin ithiltoh lhon dan ho hi banei chan ana sei in lang, eikithopi diu mi joh hin hol tan, nangin keini huhdoh tah bah jongle chun, songko a pat kakeng hi kikaidoh jongle, suhcha dih lhon pon tin, lhomite in eihin del phah kah uva, nang najam a pha ahitai tin, aloipa chu anop ada in, ana solmang tan ahi. Khatpan jong, akenga ohpa, aloipa chu aven, adalhah nommo lheh vangin, dalha lou thei anei tapon, amitlhi akitheh in, aloipa koma chun, Golpa, lunglen in, kahung pui le thotho ding ahi tin, ana jam tan ahi. Akenga, songa akeng na ohpan jong, ameithal akisadoh in, kathi thotho ding ahitah le tin, ameithal chu kaosan akoi in, lhomite hamgin lang chu ana doi jing tan ahile. Amapan vang, hitita lhomite atam lam u chu ana hepon, lhomite ahung lhaidoh phat uva chun, ageltohna bang talouvin, lhomite chu 10 lang tobang hi ana mudoh tan ahi. Adongsan thei dan u chu, thingphung chan liliu ana phauvin, ana mul thepthup uvin, keng ni a chun ading uvin, ahatu sao tahtah ana hin, amit u ana san in, hiche lhomi kichat umtah ho chun, pasalpa langtah chu ol ol in ahin del tauvin, khatpan jong kap ding pen evah thei talou chun, kathi thotho ding ahitah le, khat beh kakap kha apha ahi tin, alah uva alen pen a ana hetpa chu akap tan ahile, lhomipa opkhong laitah chu akhan hinla, lhomite dinga chun meichang chang khat chu imachan ana gelpouvin, ahet phah lou toh ana kilou liu jing tai. Akhat langa khosung lang del a ajampa chun, aloipa meithal gin ana hetan, aman jong, kaloipa vang avela kamu kit talou ding tin, lhasetah a chun ajam ngai bangin ana jam jing tan ahile, meithal gin ahet chaichai toh kitoh a chun, aloipa hapen a ahung pen gin chu ana lejah kit tai. Aumdan chu lhomiten aloipa chu ana kichu uva, ana neh mang u ahitai. Khatpa jong ajam hat thei chan ajamin, anahna in khosung chu ana lut tan. Akhat langa lhomiten jong aloi khatpa khosunga ana lhailut pasalpa chu ana holmo uvin, ana lehol tapouvin, gamlah sunga ana kilelut gam kit tauvin ahi. Pasalpan jong khosung alut lut in, aloi tenin thina ana tuh dan lhon le ama lele ahung sochat dan ho chu aseiyin, khosung mite chu atahsan loi, atahsan lou loi, hiti chun ana kihal jing tauvin, haosapun jong, eiho lele ipi ti ikithasah thei diu ham, lhomi khat le ni pu ipi dia itha thei da diu ham tin, pan hun lah ding ati tan ahile, hita lhang ahin sapchai toh kitoh a chun, gamlenga ana che lah a hung suhcha pasalpa chun, haosapu langtah chu anaiyin, Haosapu, nagel toh abang poi, lhomi teni ham khat ham a nahet chu hitobang chu ahipon, atam lheh jeng uve tin aseitan ahile, haosapun jong, ijat mong ham tia ana doh kit phat a chun, pasalpa in amit tah a abonchauva ana mu lou jeh a chun, ijat pen ham vang kahepon, hinla aham git dan u kahet in vang, atam diu dan chu hoi kei chan kahedoh thei e tin ana sei kit tan ahi. Haosapu in pasalpa thusei chu ana tahsan thei tapon, avela gamlah a alut ngam lou jeh a, lhomite atam uva ahi tia asei hi bouvin te tin, khosung gollhang adang se chu ana tilhangin, khosung mite jong alunghang lou te ana um talou jeh uvin, gollhang teni phula dinga chun meithal akiput uvin, haosapu thupeh in gammang lah lhomite kidoupi din ana jonlut tauvin ahi. Pasal 30 lang ana hiuvin, chapang a pat alen pen upa chan gei ana hiuvin, amahon jong meisel akidet uvin, akhat langa thalpi kichoi loi, meithal kichoi loi, gamlah sunga chun alut uvin, konkhat chu lunghang tah in apeng uvin, konkhat chu thingphung chunga jong bangin ana kibat le uvin, lhomite kidoupi dinga chun ana kihon lut tauvin ahi. Ichan hamse ana lut jou uva chun, lhomi khat molnah langa pat ahung ham gin chu ahe tauvin, lhomipan jong mihemte gin ahet het a chun, moldung langa pat a konin mihemte umna lang chu ahin del lut tan ahile, akhat langa mihemten thalchang mu a, lou phalou tah, gunei tah, ana nu thao ahi tah jeh a chun, lhomipa jong ahung lut lut toh kitoh in, Phalpi a chun akap tauvin ahile, chomkhat set jouva chun lhomipa jong chat thei talouvin aumna a pat alhun, thi nailouva chun ana chatbut tapon ahi. Khosung miten jong hiche ba kihol hi tin achemchau kisadoh uvin lhomipa chu alu atan bang uvin, atahsa jong vet theilou khop in ana tan chenchen uvin, athisan jong ana don uvin ahi. Hiche laiya khosung mite hi Pathen kiti houlou te ana hiuvin, doi ana hou te ana hi jeh uva chun, thisan don kiti ho hi imachan ana gel pouvin, akhat langa melma tha kiti ho jong imachan ana la pouvin ahi. Lhomipa athi ding kona apen gin chu lhomi dang hon ana het u ahitan, muldung kithong louvin lhomi dang ho jong ahung peng tauvin ahile, mihemte jong chu akisel loi, amasapen a ana lhai ho chu apeng uvin, thalpi le chemjam kichoi punga chun lhomite ahung suhna lang tah u chu kisattopi din ana dellut tauvin ahi. Haosapu in ana het dan a, lhomi ni le thum kal a ana het lou ahin, hinla face to face, amaho mittah le mittah ana kimuto phat uva chun, agel u tobang talouvin lhomite tamdan chu 10 val lang tobang hi ana hi kit tauvin ahi. Mihemten jong akidoupi thei chan uva chun ana kidoupi uvin, hinla lhomite jong ahatna ban u le aganna ban uva mihemte ana neo kit chule ana sa lheh jing tauvin, mihemte chun ajona ahin ana lel lheh tauvin, lhomiten mihem khat amat khah khah chu lha ngailouvin ana bot teltel uvin ana paimang ji tauvin ahi. Mihemten jong lhomite ana kap khah chu sunsun u chu ahuhdoh umlouvin ana thipeh jing uvin, akhat langa lhomite jong lhuh neitah le jon chehtah ana hi jeh uvin, mihemte amat mat u chu gamlah langin alhoh lut pai jiuvin, meithal ho kikap khahsah man louva chun mihem aman uvin, mi umlouna gamlah langa chun ana lhoh lut pai jiuvin ahi. Hiche tah ahin bol phat uva chun mihemten jong alona jeh ana hetapouvin, thingphunga ana um ho jong thingphunga pat ahung kikhai lha tauvin ahile, apang lang langa ana um ho chu lhomite in vanneichan ana man uvin, ana nimang peh tauvin ahile, ajona pena sohcha chu pasal nga bou hi ana kimuto tauvin ahi. Iloi dang houlim em tia ana kidohto phat uva chun, ahe a koimacha ana um tapouvin, asohcha dingin la ana kitahsan tapouvin, amahon jong thal chu kaosan akikoi uvin, lhomite chu ahung le kap ding san ana kigo tauvin ahile, lhomite lah lamkaipu chu gamlah langa pat ahung doh tan ahi. Hiche laiya hetdoh thei khat chu, gamlah sunga hi nitin le phat tina ana kilang ngailou u, gamlah sunga jong songko khat hi ana um ahin, hiche lai songko chu lhomite dinga in thupi tah tobang ana hin, hiche lai songko sunga chu gamlah sunga lhomite jouse ana umnau le ageh jinau khat ana hitai. Lhomi lamkaipa ahung doh a chun, tol akithing liuvin kal ahin sep tan. Mihem nga bep chun lhomite lah lamkaipu chu ana mu phat uvin, len ana sa lheh jing tauvin, alu lang chu aveuvin ahile, alu chu ni ana hin, akhat langa kenglet dan jong chu thingphung kolkham lou, mi li mi ngan ana kol ti bep bep ho ana hi jing tan. Amahon jong hoikeiya kikap khah theina ding pen tin, lhomi lamkaipa keng chu ana phat kap tauvin ahile, lhomi lamkaipa vang imacha ti talouva chun, kunei tahtah ana kap vang uvin, thalchang ho chu vanneichan abotdoh in, mihemte chu ana manin, ana nimang tan ahi. Khosung miten khosunga pat ana potdoh ho, gollhang ho le chapang ho in ahung kile lou phat uva chun, alunggim lheh jing tauvin, jan ahin, gama ana potdoh ho ngah takop a chun, doi ana sam uvin, gama potdoh hon tha anei be chehna ding tin, doi nasatah tah in ana bol uvin, alam loi hiti chun thilha ana kipasah kit tauvin ahi. Amaho ana kithoi uva, ana hou thilha chu suhlunglhai ding tia thaneina ana kithum jing pet lai tah uva chun, lhomite jong khosung chu ahung lhailut tauvin, khosunga la doisam ngen meithal choi khat cha um talou jeh uvin, Lhomite chun a Pathen hounau in chu asusen, akhat langa nunao chapang ho le nupi ho chu ban neichan ana that gam kit tauvin ahi. Khosung mite jouse ana thi gam phat uva chun, khosung chu masang laiya jana khosung banga chun sun kisanin ana um tan, ana thipchet jengin, koimacha ana um talou jeh uva chun ana hong dehduh jeng tan, hapta khat tobang ahung che jou ahin, hiche lai khosunga chun gamleng pasal khat hi ana valut tan ahile, gamlengpa chun thisan tampi chu ana mudoh tan. Hiche lai khosunga chun imadang mutalouvin, mihem lu ahilouleh, mihem kenglang khat ahilouleh, mihem gil kikaidoh ho chu ana mun, ana ui thei lheh tan ahi. Aman jong ana akisip in, ipi sahang bep hung lut a, hitobanga hi mihemte kichepna nei jeng ham tin, in ho chu ana ve lele tan ahile, box khat hi amun, hiche lai box sunga chun anaosen khat ahung kai gin chu ana hetan ahi. Gamlengpan jong box umna lang chu anaiyin, ana hong tan ahile, hiche box sunga chun naosen khat hi ana mudoh tan. Hiche laiya naosen chu imadang ana hitalouva, khosung mite, nute ho le chapang ho, khosunga ana um cheng hon doi ana sah uva, Pathen anga ahcha thema ana kithoi uva, ana thum khat u chu ana hitai. Ipi jeh ham itile, hiche laiya naosen hung peng chun Lhomite jouse ahin tha theina dinga thaneina le ima jouse naosen dinga chu ana thumsau ahitai. Gamlengpan jong naosen chu ahin kipomin, anu apa koimacha ahin, khosung mite ana um talou jeh uva chun a in langin ana kipomlut tan. Hiche laiya gamlengpa hi kho a pat jong hunglou, gam a akum kum ana cheng jing mong ana hitan, achangseh a um ana hi jeh a chun, naosen ahin kipuilut a konin nom asa lheh in, naosen toh chun akidai ji lhonin, adudu ding ana nehsah jin, hiti chun ana vah vah tan ahile, potlou kah in kum khat hi ana che tan. Hinla, hiche laiya naosen ana kivah chu naosen dang tobang talouvin, doi a pat hung peng ana hi jeh a chun, naosen vang chu kum khat bep ana che bep vang a chun ana len lheh tan, gah het thei dinga tulaiya kum 10 chapang ho ti bep hi ahin phaleu tan ahi. Hoikei chan avah thei in, hoikei chan apao thei in, abu neh jong ahat lheh in, gamlengpa chun mihem nao tahbeh a ana het jeh a chun ana datmo lheh jeng tan. Naosen koma chun, nang hi koi sunga kona bep hung peng nahi a, hiti tah a hi napal jeng ham tin gamlen ana hil pan tan ahi. Naosen chu alha akum ahung che banga chun ahung khanglen pehpeh tan ahile, adung jong apa ana kivahpa gamlengpa sanga chun ahung sang tan. Ajo jo nan apa banga ana gel gamlengpa toh ana chen lhonna in chu ahin khel tan. In kamchan gei chapangpa in ana phah phat a chun, apa hi alungdong lheh jeng tan. Iti sana sang nahi tam, tua hi nadip kong chan bep bou kapha tan, nahung khan be le thingphung chan gei napha ding ta chulem tin, achapa chu ana kisunpi lheh in, achapa dingin meithal hi ama hetna in ana sempeh tan ahile, ameithal sao dan jong feet 20 lang tobang hi ana hin, agih dan jong kg 1000 vel tobang hi ana phatiu tan ahi. Hiche meithal alhong alit dan le achang ho alit dan jong meithal dang ho toh ana bang tapon, ana gih lheh tah vang a chun, akhat langa chapangpa midung sangpan vang hiche meithal ho le achang ho bep bep chu ama dingin necha bou ana hin, jangkhai thet in ana choi thei tai. Nikhat hi apa toh chun gam a hin ana pot lhon tan ahile, gamsa hon achapa ana mu phat a chun akicha thei lheh uvin, aumna uva pat kapman hoi koimacha um talouvin ana jam ji tauvin ahi. Ajona ahin humpi hangtah hi ana kisuhdoh lhon tan, gamlengpan jong achapa chu thingphung chan geiya sang ana hitah jeh a chun akisunpi lheh in, humpi chu acho lo in, achapa nunga chun akisel tan ahile, humpi jong lunghang tah in ahung lhai tan, akhat langa gamlengpan ana kivah gollhang pa chun humpi chu akhut khat lang aman in, hiti chun melse tah in alu toh apum akhen in, humpi thisan ho chu akam a ameh lut in, ana don chai gam tan ahi. Gollhang pan sa thisan ho ana don chan a chun, athaneina aha kibelap in akhat langa atahsa jong ana len cheh cheh tan ahile, amapan jong athaneina ana sat be be na ding tin, gamsa ho chu athat jin, apumpum a chun ana ne pan tai. Nikhat hi gollhang pa toh gamleng pa jong mol chung khat a hin atou lhon in ahile, lhomite ham gin hi ahin he tauvin, pasal pan jong lhomite ham gin ahet phat a chun, apa gamleng pa koma chun, He pa, hiche laiya ham ho khu ipi thil ham tin adong tan ahile, apa in, Boipu, kahe hih beh e, ipi thil hi ding ham, chen lang khatvei gaven tin ana sol tan ahi. Hiche laiya hung doh lhomi ni hi ana hi tan, lhomi teni jong hang mong mong ana hi lhon jeh in, gamleng pa achapa gollhang pa ahin mu lhon phat a chun, mihem dingin len asa lheh jing lhon in, amanin jong tha ding ati lhon in ahile, gollhang pa vang chun lhomi teni chu akhut khat lang gel in ameh tim in, tol sepnan anei tan ahile, apet pet in ana thi lhon tai. Apa gamleng pan aga mudoh phat a chun, achapa gollhang pan atha chu imadang hilouva lhomite ahi dan chu ana he tan, amavang akicha lheh jing in, achapa koma chun, Boipu, tua natha hi agam neite lhomite ahiuvin, akhang khang a nacheng uva ahin, mihemte koimachan ana khoi thei lou u ahi. Nangin tua natha ahitan, ijemtia ivangset khah le inung nung lhon ahin del diu ahin, agenthei lam tah in inlang in jam tahite tin, achapa chu jampi ding ana ti tai. Akhat langa achapan apa koma chun hitin asei kit in, Kathahatna le katahsa aletna hi ipi a kaman ding ham, hiche laiya gamsang tahtah ho katha a kaneh lou le ipi thil ba kabol be ding ham tin, apa koma chun ajam nom lou dan le ahung be um le kidelpi dinga chun ana kigo tan ahi. Apa in jong achapa koma chun, Nang hi kachapa tahbeh nahipon, ninkho thusim kana mu dan le ima jouse tuninga hi kaseipeh thei nahitai, atin ahile, pasal pan jong, Neiseipeh tangem hepa, ipi ti kei hi kahung pen a, hoiya kona bep hung hingdoh kahi ham tin adong tai. Hiphat a chun apan, Hiche ho thil kaseipeh na dinga hi inlang iche ngai hi tin, achapa anup ada a chun lhomite toh ana kidel nom lheh vangin, achapa chu kisukha khante tia ana gel jeh in, achapa chu inlang in ana pui tan, achapa jong in alhun lhun a chun apa komin, Ipi thil ham neiseipeh tan tin ana dong kit tai. Gamleng pan jong, Khosung khat a lhomite ana lut a, mihemte jouse ana thanau mun a, asohcha lah a ana mu dan hile, ama lele asohcha amu dan le thingkong sunga ana mu dan ho le ahin kivah dan ho chu asei tan ahile, gollhang pa jong akigel in, a insung mite le khosung mite jouse that chu lhomite ahi ti chu hoitah in ahin hechen tan, ama jong alunghang lheh in, apa gamleng pa koma chun, Hepa, tua hi kei din imadang kin aum tapon, hiche laiya eina huhdoh ho chun ajeh uma eina huhdoh u ahin, ipi jeh ham itile, amaho ana that lhomite that dinga kei hi eina seltup u ahin, tuninga hi kathahatna ho kamoh koi lou ding, lhomite toh kidouna a kaman ding ahitai tin, apa koma chun phalna ana kithum tan ahile, apan jong achapa lunggel chu ahethem lheh jengin, hatma ana hat jeh a chun ana sung jou lheh in, achapa thalpi toh chemjam toh ameithal chu apen, achapa jong lhomite toh kidou dinga chun solna le phatna ana neipeh tan ahi. Pasalpa jong ana kipah lheh in, apa koma chun kipa thu le vang ana kithum in, apan jong achapa in ana thum banga chun achapa lu chunga akhut angam in, vang ana boh in, gal hin jou teitei in lang, damsel in in hung kilen tin ana kikhen lhon tai. Pasalpa jong gamlah langa chun ana lhailut tan ahung peng tan ahile, alet toh kitoh a chun apen git jong gampi sung ana kithong leu tan, akhat langa Lhomite jong alunghang lheh jing tauvin, gollhangpan ana tha Lhomite ni thilong chu adang hon ana mu tah jeh uva chun alunghan nau ana sa lheh jing tan, pasalpa umna lang tah chu Lhomite jousen ahin del tauvin ahile, huipi nasatah in ahung nung tan, hui ahat dan chu thingphung ho ana kiling leu tai. Pasalpan jong Lhomite hung lhaina lang ana mu phat a chun, kitanna le nung kile um talouvin Lhomite hung lhaina lang chu ana le del in, Lhomiten jong pasalpa umna lang chu ahin del tauvin, pasalpan jong ameithal a akap lou kah le achemjam akisah doh in, Lhomite chu ban neichan ana kidelpi tan ahi. Akhat langa Lhomite chun aha tahtah u le akhut akeng tin ho, akhut pah ho bou ana man thei u ahin, akhat langa imihem pau pasalpa vang chun apum alitna bana ameithal alit dan ihetsau ahitan, ameithal a Lhomite aumna mun ahung lhun kah a ana kap ho chu Lhomite chunga meichang ana chuh khah khahna chu khatcha ahoidoh umlouvin atahsau pumpi ana keh lah lah jing tai. Lhomiten jong pasalpa chu alel lheh jing tauvin, amaho jong se-al ham banga chun aham uvin, alamkaipu chu akou tauvin ahile, alamkaipu jong songkua apat ahung kichomdoh tan, Lhomite toh chun pasalpa jong akidel ngai bang uva chun akidel tauvin ahile, pasalpan jong ajona lang tah a chun ameithal chang ana kikap chai tan, meipum chu apai lhan, chemjam akisah doh in, chemjam a chun ana kidoupi kit tan ahi. Lhomite chun pasalpa akhut khahna ho le ana pe khahna ho jong atahsa pumpi thisan ana hi jing tan, ana pol melmul jingin hinlah, ama jong atahsa alitpu a chun Lhomiten ana khut khah nau le ana pe khahna maimai jeh uva thithei hoi ana hitapon, alunghanna ana kibelap bebe in, Lhomite amat khah khah chu thingphung veinan amangin, hitichun nasatah in ana kidel jing peh tauvin ahi. Ajona ahin Lhomite jouse thigam dinga chun ana um jing tauvin, Lhomi ni lele hi ana suhcha tan. Lhomite ni jong alamkaipu umna langa chun alhai phei lhonin ahile, Lhomi lamkaipu chun khat teni ahung jam le lhon ana mu phat in, alunghang lheh in, aloi teni chu alu lhon ana botdoh in, ana thatdoh pai tai. Mihem pan jong Lhomi teni anungnung ana del jeh a chun, alamkaipu vin khat teni lol abohdoh chu amit tah in ana mu tan, kisung mongmong nahi ham tin ana dong tan ahile, Lhomi pa chun aha ana chip in, aha ana got in, amit san ning a chun mihem pa lang tah chu ahin ven, akhut tin ho pot louvin ahung sauvin, amul asauna bana asau pen, akeng tin ho ahung saudoh in, mihem pa lang tah chu ahin del tan ahi. Mihem pan jong Lhomi pa lang tah chu adel in, amani ahung kibohto lhon a chun, molsung pumpi akithing leuvin, nasatah chun ana kidel lhon tan ahile, ajona ahin mihem pan jong ana lel lheh jing tan, alel val phat a chun, Lhomite ana tha lah a atahsa khat chu alan, thisan jouse chu ana chip chai tan ahile, thisan adon chai chai a chun, athaneina avel in ahung um kit tan, akhat langa ana kisuhkhahna le alelna jouse bei tobang a chun ana kihet kit tai. Lhomi pa jong alunghang lheh jingin, akidel lhon ngai bang a chun ana kidel jing lhon tan ahile, ajona ahin mihem mihat pan jong Lhomi pa lol a chun aman in, alol apet in, Lhomi pa lu chu ana botdoh tan ahi. Akhat langa gamleng pan achapa mihat pa toh Lhomite kidel chu ana ve jingin ahi. Amapan jong achapa ahung kile ding chu ana ngah jing tan ahile, achapa Lhomite jouse mihat pan atha chai a, apa umna langa chun ana kile tan ahile, apa umna phaman talou a chun, atahsa chu nasatah in ana natsah in, gamleng pan jong achapa in natsah tah a umdan chu ana mu phat in, ipi nati ham tin adong tan ahile, achapa chun apa komin, He pa, aumdan hi, Lhomite hi katha chai ahile, kei jong thi ding tobanga hi ka inkho te le kasung mite chun eina semu dan hinte tin, hitia asei chai toh kitoh a chun atahsa chu akenga pat ol ol in ahung bei huhu in, ajonan aluchan gei in ana bei mang tai. Gamleng pan jong thil ho chu ana khol tan ahile, khosung mite doicham ho chun, Lhomite that chai ding matah tah a ana semu ahin, a Pathen u thilha koma chu ana thum u ahin, hijeh a chu Lhomite jouse athi chai phat a, amapa dinga jong ahin lep lom talou. Hiche jeh a chu thilha te in ana lah le kit dan u ahitai. Thusim jong akichai tai. Thusim pat a pat achaina chan geiya nahin ngaijeh uvin, nachung uva kipa thu seijou lou kahin phong e. Thusim iseinauva seikhel bolkhel um kha jongle, nei kihetthem diuvin ihung kitem kit uve. Hiche sanga gimnei le kichat um cheh pa hung kahse ding nangho jong naumna cheh uva nabonchauvin ana damsel tauvin, mangpha.